Nipilersoqatigiit Jorsi saqqummersitassaminnik suliaqarlutik immiussartik naammassisimalerpaat. Immiussisarfik Aqisseq suleqatigalugu immiussineq nipigissaanerlu ingerlassimavaat. Nipilersornikkut periarfissat immiussinermita qanormita ippat? Taallat erinnallu pingasut suliarineqarnerat qanormita ingerlava? Kiisalu nipilersoqatigiit siunissami siunissaq eqqarsaatigalugu qanormita pilersaarpat? Unnuk manna isersimaqatigivagut Jossi Sørensen kiisalu Nino Fingard tamassa. Siullermik pilluaritsi saqqummersitassinnik. Qujan. Nipilersornikkut periarfissat immiussinermi qanormita ippat? Maajor siullermik. Immiussisarfeqarpunga nammineq ukiorpassuit ingerlatarinikuuara nipilersortarnermut saniatigut. Taava Nuummi periarfissaqarpugut analogimik mixerpultimik atortorissaarutinillu analoginik sulinissatsinnut. Taanna nuannarisimavara aqqusaassallugu taamaallunga Malik Høegh sianerfigivara aperalugu erinannguaq ataaseq saqqummersinnissaanut periarfissaqarnersoq. Qujanartumik akuersigami suliaralugu naammasseqqammerparput. Tassuuna eqqartuinertut nangissavarput, unnuk manna aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tamassi apeqqutissaq. Immiussinersi qanoq ingerlasimava? Ja, nuannersorujummik ingerlavoq, eqqaamanerlunngikkukku marsip naalernerani aprilillu aallartikannernerani immiussisarfimmi tassani iserterpugut. Tassa Jossi oqareerneratut imaat erinannguaq ataaseq samminiarlugu iserterpugut, kisianni tassanngaanniit ingerlariaqqilaarnikuuvugut taavalu marlunnik immiussisanik ilallugit. Eqqarsaatersuutisi immiussinissamut taamanikkut qanoq pilersimappat, Jossi? Immiussaateqarama sivisuumik uninnganikoq, kammatsinni marlunnik peerunnikkunik ilaaffigineqartoq. Taava suli saqqummersinnikuunnginnakku eqqarsarama pisariaqalersoq saqqummersinnissaa. Taava suliaq taamaasilluni aallartippoq. Una qanoq ateqarpa taanna erinaq? Qaamaneq. Qaamaneq. Taanna 2007-iuqqooqaaq KPU taalliaa nerrivinniittoq takoriarakku Jukkum Nielsenip patiffiutai malillugu erinniornikuuara immiullugulu. Alutornarluinnaqqissaarpoq. Erinnat ineriartortinneq qanoq ingerlappisigit? Tassa unitsittaqattaarlugit, piffissaqaleraangama ingerlateqqilaartarlugu taava Jukku isumasioqatigisarlugu qanoq rockiunerugaluarpoq Qaamaneq. Taava qanoq jazzinngoraluttuinnarluni naggataatigut poppiusanngorpoq. Inernaa kusagivara assut. Naggammik tamarparpaat immiuppagut, Aqissimik pigatta. Misilillugu immiukkaluarparput tamarparpaat internettikkut. Misiliniutigiinnarlugu suleqatigiilluta Niinulu. Niinu angerlarsimaffimminni tamarparpaartoq uanga studianni kameralerluta immiunnikuuagut tamarparpaat siulliit. Kisianni Aqissimik iserteriaratta nipaat assigiinniassammata tamarparpaat taarseqqippagut. Taanna teknologikkut periarfissaq internet atorlugu, attaveqaatit atorlugu tassa ingerlapparsi, ingerlateriaraluarparsi? Ingerlapparput, iluatsippoq aamma. All right. Niinu, tamarparpaat immiunneranni arlaannik oqaluttuassartaqarsimassooq? Tassami ukua imaat Jorsip aamma eqqaareerpai ikinngutinnguagut marluk qimagunnikkut tassani peqataammat soorunalimi misigissutsikkut killitsisimanalaarlunilu, qanoq maqaasiumernalaarlunilu pisarpoq, ilaa aamma uanga ukiorparujorujorujussuit aamma ilissi peqatigalusi. Hans J. Damgaard Hassiu peqataasoq tassani nipilersoqatigisarnikuugakku. Taavalu immikkuullarissorujussuarmik aamma taanna nipilersoriaaseqarluni, ilaa taanna ikkussimasaratta nuannersorujussuarmik Hassiulu marluulluta sualummik imaat inunnut tusarnaartitsigaangatta. Taanna arlaatigut misigissuseq ima immiussaareeraluarsoq. Tumerparpaavi qallerakkit soorunalimi assorujorujussuaq Hassiunnguaq aamma eqqarsaatinninnikuuvoq immiussinerup nalaani. Taassumalu nalaani aamma tassami aamma eqqaanngilarput immaqa suli aamma Maj-Britt Bech erinarsoqataagami tassani erinnami. Aamma Maj-Britt nunatta isiginnaartitsisarfiani sivisungaatsiartumik suleqatiginikuugakku soorunalimi aamma assut utersaarnartarpoq nipinnguaq tusaaqqilaarlugu. Eqqaaneqarnerat ataqqinartaguli. Una aamma iserfigerusunnarpoq massakkut immiusseriaaseq annertoorujussuarmik digitalimik ingerlasarpoq. Kisianni qangaanerumaaq suli massakkut aamma pigineqarlutik analogimik, tassalu qannassiartariaqarnerput kalaallisut analog imaattoq atorlugu immiussineq. Sorleq ornigineruisiuk? Maani siullermik. Assimi immaqa uanga oqaatigerusuppara akuleriisillugit atornissaat ullutsinni immaqa orniginarneruvoq ukua digitalimik immiussat suliarinissaat immiutereernerata kingorna ajornannginnerujussuusarami. Kisianni soorlu immaqa mixerinerup nalaani, nipigissaanerup nalaani ukua analogit atortut atussallugit aamma orniginarnerulluni. Ullutsinni ila suna tamarmi immiussaq imaat programmererannguit pluginsinik taasakkagut atorlugit nipigissarneqarsinnaagami computerip iluani, qarasaasiap iluani. Kisianni ila una imaat Aqisseq eqqaalaarsinnaavarput 1970-ikkunnili immiussisarfiuvoq nunatsinni aamma imaat pingaarutilippassuarnik saqqummersitsinikuulluni imaat kalaallit nipilersugaataannik. Taakku ukiut ingerlaneranni Aqisseq soorunalimi atortorpassuarnik pitsassuarnik katersinikuuvoq. Taakkulu amerlasoorujussuit aamma suli pigalugit ullumikkut. Taava tassa taakku imaat atortutoqannguit imaat qanganitsat arlallit atorlugit nipigissarnikuuarput una. Soorunalimi suliaq taakku atortut atorlugit imaat qanoq sivisunerulaarsinnaasarpoq aamma atortunik atuisinnaaneq tassani imaat apeqqutilerujussuusarami ila. Kisianni uanga nalilertarpakka nipiginnerujussuartut taakkua atortuit atorlugit nipigissaaneq. Taamaattumik immaqa oqaatigisarpaat hybrid mixing taamatut ima uagut imaattumik oqaloriaatsitsinni taamatut ateqarpoq suleriaaserisimasarput. Yes. Suna isumassarsiorfigaasiuk uku nipilersoriaatsip immiussassinni atorneqartut arlaannik isumassarsiorfeqarpisi? Imatuunngitsoq, digitalimik immiuteriikkatta atorlugit immiusseqqikkatta Aqissimi. Taava sulinitsinni uteqattaarpugut ilai digitalimik aaqqissortarlugit, analogimik suliarisarlugit. Soorlu analogimik aaqqissinnaanngisagut digitalimik aaqqittarlugit, taava digitalimik qanoq nipaa manngerpallaaleraangat analogimik aqilisartarlugit. Processi nutaaq assut nuannersoq aqqusaarparput taamaalilluta. Aamma misilittaagatta sivisunaalaarparput sulinerput tassani. Qanoq sivisutigiva taamatut Aqissimi isernersoq kingorna? Qaammat sinnilaarlugu erinnat pingasut suliarivagut. Digitalimik immaqa sulisuuvugut ullut marluk pingasut. Aap. Suliassat. Kisianni malunnarpoq tusarnaallatsiarakku immiussaq. Nipimigut pitsaassusaa annertoorujussuusoq maluginiarpara suna tamarmi ersareqqissaarpoq. Taanna qanoq anguneqarsinnaava? Immiussinermi nipilersuutit immikkoortiterlugit immikkut inissalersorlugit pigaanni immiussaq ersarissorujussuanngorsinnaasarpoq. Digitaliugunik analogiugunik. Kisianni aamma saniatigut analogimik atortutoqqat atorlugit. Malik Høegh suleqatigigatsigu, Maliup pikkoriffigigamiuk nipilersuutit inissitsiternissaa mixerinermi. Suli taamaalilluni assut nuannerpoq. Uani aamma immaqa pingaaruteqarpoq eqqaassallugu soorlu ima nipilersuut nipigissitereerlugu immiullugu. Tassani soorunalimi aamma angusaqarluarnarnerusarami pitsaanermik ilaa. Soorlu tumerparpaat sukateqqissaarlugit, suna tamaat tjekkeqqaqqissaarlugu taava immiullugu ilaa. Kingusinnerusukkut aaqqissuiniarniaraanni ilaannikkut ajornakusuulersinnaasaramik aamma. Soorlu nipilersuut nipigippallaarsimanngippat, nikingasimappat ilaa. Tamakku tjekkeqqissaarlugit tassa sulivugut immiussigatta. Oqariartuut eqqarsaatigalugit una taallartamigut sunik imaqarpa? Naluara uanga nassuiarsinnaanerlugu iluamik, eqqarsaatigisarakku inuup tusaasup nammineq isummerfigissagaa qanoq isumaqartinnerlugu. Kisianni neriunnermut tunngavoq, qaamanermut, taartuminngaanniit qaamanermut isernermut tunngavoq. Taavalu normut aappaa oqaatsinut toqqorsimasunut tunngasuuvoq, uanga upperisamma iluaniittut allagaarinnguit inuup nammineq piumaguni atuarsinnaasai iserfigisinnaanngilakka. Tassa taanna apeqqutigissamaarlugu oqaatsinut toqqorsimasunut versimi siullermi allapputit. Seqineq nuereerpoq kangianiit kitaanukarluni. Uummatit ikiterput oqaatsinut toqqorsimasunut. Aap. Beautiful. Taanna tassaniuna sunarpiaq nassuiakannereeraluarpa taava? Tassa seqineq nuereerpoq, imatut eqqaallugu upperisat saqqummerneraninngaanniit seqineq nuisarpoq. Taava upperisat tullissaata tungaanut seqineq tarrikkiartuaartarluni. Taava seqineq tarrereeraangat upperisat nutaat takkuttarpoq seqinerlu nutaaq nuilluni. Taamatut ukiut tuusintilikkaarlugit saqqummertarnikuupput upperisat assigiinngitsut. Una saqqummersitarsi Jorsi. Saqqummersinnikuusannik suna allaanerussutigiva? Immaqa uangaanerusoq. Ila, assigiinngitsunik saqqummersitsisarnikuuvunga banditut, inuakkunni, guitaristikkunni, taavalu producerit soorlu Nuuk Borsikkut suliarinerani suleqateqarlunga, uanga ittuunanga saqqummersitsisarnikuuvunga. Taava ukua erinnat pingasut uanga suliarinikuusakka uangaanerullunga saqqummersippakka. Arlaatigut takorloorpisiuk albumiliorsinnaaneq, albumiliornissaq? Aappi, erinarpassuit sumut tamaanga ikkussuunnikuugakkit saqqummersittarlugit soorlu Paarisakkunnut, assigiinngitsunut, soorlu Arctic Soundsimut ataaseq, soorlu sumi tamaaniikkamik erinnat katersorniarpakka ukua erinnat pingasut ilanngullugit, Ilivitsumik albumiliorniarluta oqaluuserinikuuarput. Piviusunngornissaa qanoq issanerpoq paasinarsiumaarpoq. Erinnat qanoq pilersittarpigit? Guitar tigoriarlugu. Nammineq takkuttarput. Ilaasa misilittaarujoraangama unnukkulluunniit angerlarsimallunga. Misilittakkakka aqaguani ullaakkut iteraangama suli atappata. Taava ajorsimanavianngilaq, taava ingerlateqqittarpakka. Suna siulliusarpa, taallaq imaluunniit erinaq? Apeqqutaasarpoq, ilaannikkut taallaq aallaavigisarpara, ilaannikkut erinaq taallerniarsarisarpara. Nino, imaat albumilioriaaseq iserfigilaarutsigu Massakkut periarfissat digitalikkut saqqummersitsinerat allallu eqqarsaatigalugu albumiliat assigiinngitsut tusarsaasarput. Kisianni soorlu akuttutsikkiartortut. Soorlu erinnani ikittuaqqani ataasiakkaarlugilluunniit saqqummersitsineq atorneqartarpoq. Sooruna? Immaqa akissutaa uaniinnerugunarpoq saqqummersitsineq ajornannginnerulernikuugami ullutsinni. Taavalu ilaannikkut erinnani immaqa marluk pingasut piariipallariarlugit taava taakku saqqummersipallannissaat inummut immaqa pingaarnerusinnaasarpoq. Aamma iluittumik sananeq imaat saqqummersitsineq suliangaatsiarujorujorujussuusarami ingammik imaat uatsitut sulerusuttuulluni ilaa imaat nipilersuutiviit atorlugit immiullugit imaat qarasaasiaminngaanniit immiussat atornaveersaarlugit ilaa tumerparpaat ilumoortut, MIDI atornaveersaarlugu. Soorunalimi aamma tamakku sakkuummata aamma atorneqarsinnaasarput kisianni imaat uanga assersuutigiinnarlugu pingaartinnerpaasarpara nipilersukkat immiunneqartut inunnik immiunneqarnissaat. Assut taanna pingaartittarpara. Nassuiaruminaalaartumik ima anersaaqartaramik allamik. Ilaa soorlu tunuatungaani immaqa tusaarpiarnagu maluginerusinnaasatsinnik allamik peqartaramik. Oqariaravit inummik. Aamma apeqqutigerusuummerpara AI. Aap. Massakkut tusarsaaleriartorpoq annertoorujussuarmik. Taanna qanoq isumaqarfigaasiuk? Tassa ulluinnarni tamatta atulereernikuuarput. Inuit immaqa nalusaminnik atorpaat ilaa. Mobiiliminnik allakkunik apeqquteqarunik AI ingerlaannaq akisarpaa ilaa. ChatGPT atortorujussuanngornikuuvoq. Aamma nipilersornermi atorneqaleraluttuinnarpoq. Saqqummertalernikuupput AI-mik sanaat, hitlistiniittalereerput. Avaqqussinnaajunanngilarput taanna. Kisianni killilersornissaa isumanni pingaaruteqarpoq. Nilu nappaavutit. Atu, tassatumi allatulli sakkuuvoq. Aap. Ilaa, kisianni soorlu aamma uanga eqqarsaatigisarpara soorunalimi aamma mianersuutassaalluni ilaa aatsaannguaq eqqaalaareerpara taanna immaqa imaat. Tusaarpiarsinnaanngisatsinnik inuk peqartarami immiukkaangatsigu ilaa maluginerusartakkatsinni. Taava inuttaqaavinnatik tamakku ilaannik massakkut saqqummertarami. Soorunalimi arlaatigut taanna aamma malugisinnaasarparput tusaasinnaallugu. Soorlu arlaatigut equngasoqalaartoq immaqa imaluunniit kipparippallaalaartoq, manngerpallaalaartoq, suallaalaartoq eqqumiitsumik ilaa. Tassa imatut ila ineriartorneq ajattorlugu imatut unitsinneqarpiarsinnaanngitsuummat akuersaartariaqarunarparput sakkussatut tassaniilernikuusoq. Kisianni soorunalimi mianersortumik aamma atugassaralugu ima eqqarsaatersuutigineqartariaqarpasippoq. Aamma pinngitsoorasi arlaannut ukua saqqummersitassasi tusarnaartilaarsimassavasi immaqa arlaannut. Qanoq tusarnaartut taakkua qisuariaateqarpat? Tusarnaartippallaannginnakku uanga ukua nipilersoqatigisakka kisiisa nassittarpakka qanoq igineraat, mixi ajunnginnersoq, ajorinnginneraat. Uteqattaarluta suliarinikuuvoq imatut inunnut allanut tusarnaartippallaarnikuunngilarput. Naluara Niinup. Aamma naamik, suu. Imaat. Imatut tusarnaartippallaarnikuuvoq. Soorunalimi ilaquttamma uagutsinnut tusareerpaat ilaa aamma ima Jorsi siunnersuutinik nipigissaasimanerminni nassiussigaangat, tusarnaarutit assigiinngitsut atorlugit tusarnaartarakkit siullermik siutequsarlunga tusarnaartarpara taava tassanngaanniit Anne Likivinnut ima aamma tusarnaartarlugu qanoq nipeqarnersoq. Taava ilaquttakka soorunalimi inooqataasukassaammata aamma tusaasarpaat taakku tusarnaakkakka. Qanormi neriuuteqassappat tassami suna qilanaarutigissavat taakkuninnga tusarnaartussat? Immaqa uummassuseqarnera, nipilersornerit nuannisarluta immiussarigatsigit uummassuseqartumik isumaga malillugu immiussigatta. Taavalu inuit tigulluarunikku ajorinngilara aamma qanoq nuannarissappat nuannarissavara. Kisianni uagutsinnut tunnganeruvoq taavalu ukua qanganngorarnikut inuit marluk. Taakkununnga eqqaaniutitut saqqummersitaavugut una. Assut ilerusuppara una imaat, sulinerput nuannersimasoq, aamma erinaq ataaseq immaqa eqqaasinnaavarput imaat, nipilersugaannarnik imaqarluni immiussitaallartaqanngitsoq. Taanna studiemi sisamaalluta ataatsikkut immiupparput taavalu imatut immiutereeratsigu qalleqqinnikuunagu ila aamma studiemi suligaangatta sunaluunniit qalleqqikkusukkutsigu qallersinnaasaratsigu, immaqa una pitsaanerulaarsinnaavoq, immaqa una imaalinerulaarsinnaavoq. Taanna erinaq kisianni imaat immiunneraninngaanniit iluseqarluni ingerlariaqqinnikuugami imaat nipigissarneqarluni. Taamaattumik taanna erinartut tassami allanngortinneqarnikuunngilaq, qalleqqinneqarnikuunngilaq tassa studiami immiukkatsigu sisamaalluta ataatsikkut taamatut nipeqarpoq. Taanna aamma alutornartorujussuuvoq. Saqqummersitseqqammerpusi, qanormi sinerissami tusarnaarneqarnissaa nipilersortusi? Arlaatigut angalanissamik pilersaaruteqarpisi? Ukiorpaalunngortuni nipilersoqatigiilluta angalasaratta nipilersoriartarlutalu. Taanna neriuppunga siunissami aallutiinnarumaarlutigu taakkuulluta. Aamma nuannisartaqigatta. Umiarsuarmi angalanikuugatta nunaqarfiit assigiinngitsut tikittaqattaarlugit. Isum soorlu eqqaaginnarlugu taanna ila sivisoorujussuarmik Jorsulu uagut aamma nipilersoqatigiittarnikuuvugut immaqa ukiut 25 massakkut kiisa pallippagut. Taava soorunalimi uagut aamma imaat, uunga killikkatta imaat utoqqaliarsaalerluta kisianni aamma inuusuttunnguanik ilaqartitertaratta. Taakkua tassa angalaaqatigigatsigit siornaakkunni taanna instrumentalinnguaq sammillattaartaratsigu soundcheckerlutaluunniit ila. Sungiusartarfimmiluunniit soorlu misililaartarlugu. Imatut saqqummiutinngikkaluarlugu tusarnaartunut. Kisianni soorlu pinnguarilaartarlugu piareersarnitta nalaani. Aamma taanna iluaqutigilaarunartorujussuuarput immiukkatsigu. Aap. Misilittalaartarsimanera ila ima, aap, siornatigut. Kisianni uangattaaq neriuppunga imaat, aamma nuannertaqigami Jorsip erinaatai nipilersoqatigalugulu ila, siunissami suli periarfissaqarumaartugut sineriapput tikeraartarnissaa nipilersoriarfigalugit inuit. Naggaterpiaatigut nuannarinnitsisi qanoq oqarfigerusuppisi? Neriuppunga nuannarissagissi saqqummersitannguarput una. Uagut nuannareqaarput. Pimooruteqqissaarlunga aamma suliarinikuugatsigu neriuppunga aamma taanna tusaaneqarsinnaassasoq tusarnaartunut ila. Suli annertungaatsiartoq taakkununnga erinnanut ilinikuuarput. Qujanarsuaq periarfissaqalaarasi Josef Sørensen, Nino Fencker, iluatsitsilluarisilu saqqummersitassinnik. Qujan ilissilu. Unnuk manna tamaanga killipparput, tullianik takoqqikkumaarpugut.